Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, goux jienv mbuo yietc zungv maaih baengh orn nyei duqv taux naaiv singx dinc daaih liuz, caux jienv mbuo yietc zungv cuotv qiex baaux yiem 166 loz-sou nzungh ndaauv naaiv oc. Yie oix maaih hnyouv weic ceng Tin-Hungh, oix maaih cing-nzengc nyei hnyouv, dongh Ziouv Yesu liouh nyei bu-nziaamv haih nzaaux nzengc yie nyei hnyouv. Yie oix zoux hnyouv suonc nyei mbuoqc ninh, zoux Yesu nyei singx dinc, yiem mbuo kungx haiz Yesu nyei waac, kungx maaih Yesu ganh bun. Yie oix zoux hnyouv zinh nyei wuonh nyei, maaih sienx fim hnamv zien leiz, maiv maaih haaix nyungc haih zoux bun yie nqaeqv ndutc yiem hnyouv nyei Ziouv. Oix hnyouv yienh ei duqv siang nyunc zeiv, maaih oix fim daaih buangh nzengc, dunv nyunc nzoih nzengc, cing-nzengc longx haic, hnangv Yesu nyei hnyouv nor. Tov Ziouv ceix bun meih nyei fiem-fingx yiem yie nyei hnyouv gu'nyuoz, yiem wuov fiev jienv Ziouv nyei singx mbuox, dongh heuc hnamv mienh nyei Ziouv. Oix zuqc daux gaux caux Ziouv gorngv waac, dongh laengz jiex aengx waac bun mbuo zuangx mienh. Oix zuqc zoux ganh jienv Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc zoux ganh jienv Ziouv Tin-Hungh, buoqc zaangc ceng Ziouv Yesu nyei mengh, buoqc zaangc ceng Ziouv Yesu nyei mengh. Taux leiz-baaix ndorm zuangx Giduc mienh, dongh hnyouv mingh singx dinc baaix Ziouv Tin-Hungh, baaux nzung fongc horc taaih Ziouv Tin-Hungh, baaux nzung fongc horc taaih Ziouv Tin-Hungh, buoqc zaangc ceng Ziouv Yesu nyei mengh, buoqc zaangc ceng Ziouv Yesu nyei mengh. Baamh gen nyei maengc yiem dangh baav hnangv, zanc-zanc haih mbungv mbienv goiv yienx jienv mingh. Gan jienv ceng Ziouv hlo haic nyei en, gan jienv ceng Ziouv hlo haic nyei en, gunv goiv hnyouv nzuonx zipv Ziouv Yesu, gunv goiv hnyouv nzuonx zipv Ziouv Yesu. Zuqc sienx longx Tin-Hungh duqv tuix bou, sienx Yesu maiv zeiz zoux a'nziaauc, longx-longx sienx Yesu cingx baengh orn. Zuqc sienx longx maiv gunv buangv haaix nyungc, dorngx, mbuo maaih njien-youh jiex. Weic hnangv naaiv mbuo oix zuqc sienx longx, zuqc sienx longx Tin-Hungh gorngv nyei waac. Ninh yaac gorngv maiv bun mbuo dingh laaih. Zuqc sienx taux Yesu aengx daaih nzunc. Meih mbuo yietc zungv mienh yiem naaiv jiu-baang, maiv gunv mbuo hlo fai oix zuqc njien-youh, mbuo njongc jiez sin daaih zoux Ziouv nyei gong. Mbuo cingx haih duqv yietc liuz nyei maengc. Weic mbuo nyei Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, tov Ziouv ganh tengx yie haih gan jienv Ziouv, hnoi-hnoi gan jienv Ziouv zoux Ziouv nyei gong, longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv, muangx Ziouv nyei waac. Haaix dauh maaih hmuangx Ziouv njaaux nyei doz-leiz, nzauh hec Ziouv aengx daaih mbuo zuqc dingc zuiz. Haaix dauh oix duqv njoux zuqc muangx zien leiz, liuz mbuo cingx duqv Ziouv ceix bun nyei maengc. Ging-Sou bieqc jienv gorngv oix zuqc goiv hnyouv. Mbuo dauh dauh sienx longx gan Ziouv zoux bou, tov Ziouv bun Singx Lingh bieqc yiem mbuo hnyouv, bun mbuo dauh dauh gengh jorm hnyouv zoux gong. Weic mbuo nyei Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, tov Ziouv ganh tengx yie haih gan jienv Ziouv, hnoi-hnoi gan jienv Ziouv zoux Ziouv nyei gong, longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv, muangx Ziouv nyei waac. Haaix dauh maaih hmuangx Ziouv njaaux nyei doz-leiz, nzauh hec Ziouv aengx daaih mbuo zuqc dingc zuiz. Haaix dauh oix duqv njoux zuqc muangx zien leiz, liuz mbuo cingx duqv Ziouv ceix bun nyei maengc. Ging-Sou bieqc jienv gorngv oix zuqc goiv hnyouv. Mbuo dauh dauh sienx longx gan Ziouv zoux bou, tov Ziouv bun Singx Lingh bieqc yiem mbuo hnyouv, bun mbuo dauh dauh gengh jorm hnyouv zoux gong. Jiex mingh 341 oc. Yietc zuangx jiu-baang mbuo lomh nzoih hnamv mangc gaax oc. Naaiv baamh gen nyei baengh orn maaih haaix nyungc haih tengx duqv mbuo, weic zuqc mbuo ganh nyei hnyouv dapv buangv nzengc waaic nyei sic nor, gengh maiv haih tengx duqv mbuo oc. Yietc zuangx jiu-baang mbuo lomh nzoih mangc gaax, naaiv baamh gen nyei baengh orn maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo. Zinh nyaanh maaih camv yaac maaih baengh orn, weic zuqc mbuo ganh nyei hnyouv daaih buangv nzengc waaic nyei sic. Hmuangx doic dongh eix gauh yaac jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh fiem, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Zuotc liuz maaih bun Tin-Hungh bun mbuo maengc, ei mbuo ganh nyei hnyouv oix, yietc liuz zoux yiem baengh orn. Yietc zuangx jiu-baang mbuo lomh nzoih mangc gaax, naaiv baamh gen nyei baengh orn maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo? Zinh nyaanh maaih camv yaac maiv haih baengh orn, weic zuqc mbuo ganh nyei hnyouv daaih buangv nzengc waaic nyei sic. Hmuangx doic dongh eix gauh yaac jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh fiem, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Zuotc liuz maaih bun